Jadi kali ini aku mau buat paper squishy. Jadi alat-alatnya aku sudah ambil ya. Ini ada ini ya guys. Karena aku nggak bisa bikin lingkaran, langsung kita buat lingkaran aja ya. Oke guys, sudah selesai lingkarannya. Sekarang kita warna. Aku bulat-bulat dulu ya. Oke guys, sudah dibulat-bulat sampai ada warna. Cara pakai ekstra cepat dan langsung lakban ya. Let's go. Oke guys, ini sudah semua ya. Aku sudah lakban dan warna aku pakai cepat ya, supaya aku secepat supaya apa ya. Oke guys, jadi kali ini ya, saya ini sudah masuk ke tahap mengunting. Kita gunting dulu ya. Terang segini sedikit. Terang pakai terang aku gunting dulu ya. Oke guys, mana ini satunya ini terang langsung lem bagiannya ya. Let's go. Oke, terang dulu ya. Oke, terang pakai sulap saja. Nggak usah ya. Terang dulu ya. Oke guys, saatnya masukkan dakron.